ancaman hukumannya hukuman mati, hukuman bersenjata seumur hidup dan penjara 3 seumur hari hidup dan ancaman setelah hukuman paling lama merdeka, 20 tahun serta merah digunakan putih pasal masih 552 di serta yang udara. menyuruh Lagu kebangsaan bergema, tapi di DKI air mata bicara. Tobias jatuh di tanah sendiri, bukan karena perang, bukan makar diri. Dia staf Bawaslu, suarakan demokrasi, namun peluru datang dari yang berseragam rapi. Katamu damai, katamu jaga, tapi nyawa hilang begitu saja. Bukan musuh yang datang menyerang, melainkan aparat yang kalian bilang pahlawan. Mana keadilan dalam Pancasila? Hanya untukmu yang di kursi kuasa. Kami orang Papua tak pernah merasa aman di tanah kami sendiri. Oh Tobias, namamu belum bebas dari luka hukum yang penuh batas. Negeriku, sampai kapan begini? Apakah kami bagian dari negeri ini? Jika rakyat bersalah cepat ditangkap, pendatang terluka kampung disergap. Tapi jika pelaku dari kesatuan musuhi lumpuh, hukum hanya semu. Pasal-pasal dijadikan tameng, penyidikan tertutup rapat dalam dinding. Katamu adil, katamu bersatu, tapi kami tak pernah kau anggap utuh. Mana keadilan dalam Pancasila? Hanya untukmu yang di kursi kuasa. Kami orang Papua tak pernah merasa aman di tanah kami sendiri. Oh Tobias, namamu belum bebas dari luka hukum yang penuh batas. Negeriku, sampai kapan begini? Apakah kami bagian dari negeri ini? Kami hanya angka dalam laporan, kami hanya derita dalam pembangunan. Suara kami dibungkam, luka tak sembuh. Jangan ajari kami hukum jika senjata yang menentukan ujung. Mana keadilan dalam Pancasila? Kemanusiaan yang adil cuma kata. Kami orang Papua menjadi di tanah yang kalian sebut surga tapi penuh darah. Oh Tobias, kami takkan diam. Namamu hidup dalam perlawanan. Kami bertanya dengan air mata ini, apakah kami bagian dari negeri ini? judicial killing di seluruh tanah Papua. Dan kesembilan, apabila tuntutan kami tidak dipenuhi, maka kami front justice for pendatang Tobias terluka, akan mobilisasi kampung massa di disergap. Indonesia dan Papua. Tapi jika pelaku Sekian pernyataan sikap dari kami, kesatuanku, sampaikan dengan penuh tanggung jawab. hukum Hormat hanya semu. kami 26 Pasal-pasal dijadikan tameng, penyidikan tertutup rapat dalam dinding. Katamu adil, katamu bersatu, tapi kami tak pernah kau anggap utuh. Suara kami dibungkam, luka tak sembuh. Jangan ajari kami hukum Sekian dan terima kasih. jika senjata. Wah. 3 days after freedom was declared, red and white still flew in the air. The anthem echoed through the land, but in Decay, tears made their stand. Tobias fell on his own ground, not for rebellion, no war around. He was a Bawaslu staff with a democratic voice, yet a bullet came as if he had no choice. You said peace, you said you protect, but lives are lost with no respect. Not the enemy who came to fight, but armed forces you called right. Where is justice in your Pancasila? Only for you in the seat of power.
We Papuans never truly feel safe in the land we till and heal. Oh Tobias, your name's not yet free, trapped in a law that lacks integrity. My homeland, how long must we bleed? Are we truly part of this nation's creed? If it's the people, arrests come fast. Injured migrants, the village won't last. But if it's your soldiers in the wrong, the law falls silent, justice gone. Laws become shields behind the veil. Investigations locked in a tale. You said unity, you said fair play, but to us it never worked that way. Where is justice in your Pancasila? Only for you in the seat of power. We Papuans never truly feel safe in the land we till and heal. Oh Tobias, your name's not yet free, trapped in a law that lacks integrity. My homeland, how long must we bleed? Are we truly part of this nation's creed? We're just numbers in your report, suffering buried in false support. Our voices silenced, wounds stay deep. Don't preach law if it's guns you keep. Where is justice in your Pancasila? Fair humanity, just empty mantra. We Papuans cry out on our land. You call it heaven, but it bleeds from your hand. Oh Tobias, we will not forget. Your name lives on, our hearts won't rest. We ask you now through all our pain, are we truly part of this land again?